Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hjoed gean ik nei it pjutteboartersplak. Fyn ik moai. Romke wol ek mei, mar dat kin fansels net. Mar ja, jim witte hoe't Romke is. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Nei it pjutteboartersplak. Hjoed giet Tomke nei it pjutteboartersplak. Kornelia docht syn beker mei drinken yn 'e rêchtas en in bakje mei druven. Sa, bist klear Tomke? Hast de jas al oan? En dyn skuon? Ja. Dag Romke. Ik gean hjoed nei skoalle, nei juf Klaske. Oh, mei ik ek mei, Tomke? Ik wol ek nei skoalle. Nee, dat kin net. Do moatst thús bliuwe, Romke. Lilk krûpt Romke yn syn koer. Huh. Mei wa moat er no aanst boartsje? Tomke en Kornelia bin by it pjutteboartersplak. Tomke hinget syn jas op 'e kapstok. Doch dyn rêchsek mar yn 'e bak, Tomke. Wolst earst boartsje? Ik wol fytse, Kornelia. Dat mei wol. Dan gean ik wer nei Romke. Wel dag, Tomke. In dikke tút. Aanst helje ik dy wer op, hear. Oké. Tomke swaait nei Kornelia. Doeg. Hoi. En dan racet er om it klimrek hinne. Nei in skoftke klapt juf Klaske yn 'e hannen. Alle bern gean op in stoel yn 'e rûnte sitten. Juf Klaske ek. Eh, jonges, hjoed is it feest, want it is hast fakânsje. En by feest heart muzyk en ferklaaiersklean. Oh ja, joepie, ferklaaie! Mar mei ik in clown wêze, juf Klaske? No, dat mei wol, Tomke. Ik set de ferklaaikist hjir del. Tomke fynt ferklaaien prachtich. Oh. Hy sjocht yn 'e ferklaaikiste. Oh, oh ja. Earst lûkt er in grutte broek oan. En dan in pear grutte flapskuon. Oh, dit is moai. Even sjen. Ja, ik moat read hier ha. Eh, eh, ja, dêr is it hier fan 'e clown al. Tomke set de reade prúk op 'e holle. Hy stiet in bytsje skeef, mar dat jout neat. No noch in reade noas en klear is clown Tomke. Oh, wat bisto moai, Tomke. Sjoch mar yn 'e spegel. Juf Klaske docht in cd yn de cd-spiler. Tomke heart fleurige muzyk. Hy begjint te dûnsjen. En de oare bern ek. It wurdt in hiel feest op it pjutteboartersplak. Oh, goed zo! Ja, moai jonges! No, en mar dûnsje, doe mar! Mar Romke is net sa bliid. Hy is yn 'e tún by Kornelia. Oh, wat sitte wy hjir moai yn 'e tún. Fynst ek net, Romke? Nee, ik wol net yn 'e tún. Ik wol nei Tomke syn skoalle. Oh, dat kin net, Romke. By Tomke op skoalle mei gjin hûnen komme. Oh, wat bin ik slûch. Komt fêst fan it moaie waar. Kornelia docht de eagen ticht. En dan giet it fan. Kornelia sliept. Sst. No kin ik moai nei Tomke syn skoalle ta. Romke krûpt ûnder de hage troch de dyk op. Ik wit wol wêr't Tomke syn skoalle is. Dy kant op. Romke draaft en draaft. Dêr sjocht er Tomke syn skoalle al. Hoe kom ik no by Tomke? Wachtsje, der stiet in doar iepen. Romke slûpt de gong yn, ûnder de jassen troch. By de doar fan it lokaal bliuwt er stean. De bern ha neat yn 'e gaten en juf Klaske ek net. Se binne sa drok oan it dûnsjen. Au, au, ik krij seare earen fan dy muzyk. En wat sjocht dy bern der nuver út? Wa is no Tomke? Snuf, snuf, snuf docht Romke syn snútsje oer de flier. Ik, ik, ik rûk him. Ik rûk him. Tomke is hiel tichtby. Ynienen rûkt er oan in pear grutte flapskuon. Wat in rare skuon. Se rûke nei Tomke. Mar wat hat Tomke raar hier? En wat hat hy in reade noas? Romke? Bisto dat, Tomke? Romke springt tsjin Tomke op. Ho! Tomke falt hast om. Romke, wat dochsto hjir? Wêr is Cornelia? Cornelia sliept en, en ik moet nei skoalle ta. Mar wêrom hasto sokke rare klean oan? We ha hjoed feest, Romke, en dan meie we ús ferklaaie. Ik bin in clown, sjochst wol? Ik wol my ek ferklaaie. No, wa ha we hjir? Dat is Romke, myn hûntsje. Hy is útnaaid. Ik mei net nei skoalle fan Cornelia. Stom. Juf Klaske laket. Se set in cowboyhoed op Romke syn kop. No sa, no bisto ek ferklaaid, Romke. Dûnsje mar gau mei Tomke. Romke stiet earst eefkes te sjen, mar dan begjinne syn poatsjes te kribeljen. Hy hipt en springt om Tomke hinne. De sturt swaait hinne en wer op 'e maat fan de muzyk. Goed zo, berntsjes. Kom, Romke, we krije fruit en drinken. Mar ik ha gjin rêchtas by, Tomke. Hoe moat dat no? Gelokkich hat juf Klaske noch in lekker koekje foar Romke. Sjoch, Romke. Earst sjonge se mei elkoar it fruitferske. En dan pas meie se ite en drinke. Ha, Tomke, ik, ik fyn it sa gesellich op skoalle, hè? Moarn wol ik wer mei. Nee, dat kin net, Romke. Wa moat der dan op Cornelia passe? En, en op it hûs? Oeh, dat wie ik hielendal fergetten. Ik kin net nei skoalle. Ik moat gau nei hûs. Hastich yt Romke syn koekje op en dan draaft er gau nei bûten ta. Mei de cowboyhoed noch op 'e hûnekop. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De auto. De auto. Trien sit by de woartels, Jan tink knyn, binne dy foar my? Ien yt ik dalik op, de oare bewarje ik foar dy. Ja. Ik meitsje in nij hok foar Romke. Ja, hè. Omdat Marieke siik is, hoecht se net nei skoalle ta hjoed. En dat liket Pier ek wol noflik ta, thús bliuwe fan skoalle. Oh! Oh! Oh. Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as inoar. Mar troch har Proost. fatsoenlike man is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Wetterpokken. Pier en Marieke gean moarns altyd tegearre nei skoalle. Mar as Pier fan 'e moarn by Marike thús stiet te wachtsjen, komt Marike har mem deroan. Is Marike al klear? Ehm, nee, Marike is siik. Se giet hjoed net nei skoalle. Do kinst oars wol efkes by har sjen, se leit op de bank. Gean der mar efkes hinne. Hoi Marike. Wat is der mei dy? Wetterpokken of sa. Ja, ik sjoch it. Do, do hast allegear plakjes om 'e holle. Bist hielendal bont. Docht it sear? Nee, ik fiel der neat fan. It liket sa raar en ik fiel my wat slop. Ik ha ek gjin sin oan iten en sa. Dus ik mei lekker thús bliuwe hjoed. Goh, hoe komst deroan? Oan dy wetterpokken bedoel ik. Wit ik net. It is samar begûn. Juster hie ik al in pear plakjes. No sit ik derûnder. Oeh, moatst der mar wat om tinke, Pier. It is oe sa besmetlik. Kom mar net te ticht by har, hear. Duorret it lang? Ik wit it net. Pier sit him dy dei te ferbiten op skoalle. Hy hat syn wurk al ôf. Hy ferfeelt him. En dan aansen noch in oere taal en skriuwen. Wie er mar thús, tinkt er. Hy hat wol wat betters te dwaan. Hy soe ek wolris in dei siik wêze wolle. No ja, net echt siik fansels, mar gewoan in dei thús bliuwe, krekt as Marike. Mei it potlead tekenet er stipkes op 'e fingers, út ferfeling. En dan krijt er in idee. As er middeis thús komt út skoalle wei, hat er fiif stipkes op it gesicht. Ah, Pier jonge, dêr wiest alwer. Hoe wie it op skoalle? Hmm. Neat oan. Neat oan? Wat krije we no? En wêr is Marike? Of hoege jim hjoed net tegearre te boartsjen? Marike is siik. Ach nee wol. Wie se ek net op skoalle? Oh, dêrom bist in bytsje sikkeneurich, tink? Ik wit net. Ik fiel my wat slop. No, mar wat hat Marike dan? Wat skeelt deroan? Wetterpokken. Hiel besmetlik. Oeh, wetterpokken, dat is net sa moai. Hast, hast by har west? Ja. Ja, fansels. Oeh, jonge. Do koest ek wol. Kom ris hjir yn it ljocht. Oh, ja, it liket wol as hasto ek in pear plakjes yn dyn gesicht. Asto se no mar net krijst, dy wetterpokken. Grif. Ik ha ek al gjin sin oan iten. Oh, wat jammer no. We soenen jûn krekt pankoeken ite mei iis en slachrjemme. Hé? Dêr bist oars sljocht op. Oh. As Pier de oare moarns fan bêd ôf komt, sit er ûnder de plakken. No jonge, wat sjochsto derút? Ik bin siik. Ik ha de wetterpokken. Ik gean hjoed net nei skoalle, hear. Nee, mar dat wol ik net hiel lije. Do moatst mar gau wer op bêd. Ik leau, ik sil de dokter mar efkes belje. Nee, dat hoecht net. En ik hoech ek net op bêd. Ik fiel my allinne wat slop. Ach jonge, it sit dy oer de hiele lea, hè? Op it boarst, op 'e earms. Draai dy ris om, lûk dyn himd ris út. Hé. Frjemd, dat is apart. Wat? Op 'e rêch hasto neat. Dat is nuver. Allinnich fan foaren bisto bont. Oh ja. No ja, dat sil der wol by hearre. De hiele moarn leit Pier noflik op 'e bank yn 'e keamer. Hy sjocht wat telefyzje, docht in kompjûterspultsje. Hy hat it eins bêst nei it sin sa. No. Mar oan it ein fan de moarn hat er sa'n honger dat er it net langer foar him hâlde kin. Mem? Ja, jonge, wat is der? Is der ek noch in pankoek oer fan juster? En, en wat iis? Oeh, nee, alles is skjin opgongen. It wie ek sa lekker. We ha alles opmakke. Mar krijsto alwer sin oan wat dan? Nee. Wa wie der oan de telefoan? O ja, dat wie juf. Se frege hoe't mei dy wie en oftsto miskien fan 'e middei ek noch op skoalle kaamst. Se, se hie in feest fan 'e middei, dêrom sjoch. Feest? Mar ik ha sein datsto dy noch lang net goed fieldest en eh, datsto dêrom mar lekker by my thús op de bank bliuwst. Wat foar feest? No, jim juf wie immers jierdei hjoed leau 'k. En, en no soe se as ferrassing fan 'e middei mei de hiele klasse nei it sirkus hie se oer. Ja, dat hie se allegear al regele, mar se fûn it sa jammer datsto der no krekt hjoed net by wiest. Ik moast de groeten oan dy dwaan. En ik moast dy betterskip winskje. Oh, sa aardich net dat se oan dy tocht. Mar mem, sa siik fiel ik my net mear. Ik kin fan 'e middei wol. Ho, ho, nee hear, gjin sprake fan. Wetterpokken binne sa ferskriklik besmetlik. Do kinst de hiele klasse wol oanstekke. Ik moat der net oan tinke. Jim sitte deun op elkoar by sa'n sirkus en dan mei elkoar yn 'e bus. Miskien wol besige. Nee hear, do bliuwst lekker by memmy thús. Bus? Bus? Wat foar bus? Ja, jim soenen mei de bus nei it sirkus, fertelde juf. Wy? Jim, ja, no ja, do net fansels, de oaren dan. En op 'e weromreis soenen se patat ite en dat soart dingen. No ja, ik sei tsjin juf, dêr dogge jo ús Pier gjin plezier mei, hear, want hy wurdt al mislik by it idee. Hoe wit mem dat no? Hoe let is it? Se binne noch net fuort. Mem, ik. Nee hear, gjin tinken oan. Siik is siik. Spitich, mar ja, it is net oars. Opnij sit Pier him te ferbiten. No net op skoalle, mar thús. Hy fynt ynienen neat mear oan de telefyzje. De kompjûterspultsjes hat er yn 'e hoeke sold en de holle stiet him ek net nei boekje lêzen. Gelokkich komt Marieke oan it ein fan 'e middei noch eefkes by him lâns. Hoi, hoe is it mei dy? Giet wol. Ek tafallich. Of soest se fan my krigen ha, dy wetterpokken? Bist samar wer better, hear. Ik ha fan 'e middei al wer nei skoalle west. Oh, bofkont! Wah, sa leuk wie it net, hear. Mar thús ferfeelde ik my noch mear. Net leuk? En it sirkus dan? Sirkus? Wat foar sirkus? Wêr hast it oer? Juf sei dat jim nei it sirkus gongen, mei in bus, fan 'e middei. Juf? Hat dy dat sein? No ja, ús mem sei it. Dy hie it heard fan juf. Hm, dêr wit ik neat fan. Wy ha gewoan les hân. Krekt as oars. Oh, mem! Ja, wat is der, jonge? It is net wier, hè? Huh? Do hast my wat wiis makke. Sis do mar neat, mantsje. Ik soe sizze, waskje dy earst mar ris even goed om 'e holle. Dêr silst wol fan opknappe. Hm? Dan sil ik ûnderwilens wol even in pear lekkere pankoeken bakke. Wolsto hjir ek ite, Marieke? Pankoeken mei iis en slachrjemme. Ja, lekker. Ik ha wol wer sin oan wat. En oars ek wol. No hoi! Ja. De kres. De kres. Marcel giet nei de kres. Marcel giet nei de kres. Syn mem bringt him derhinne. Ik tink, sei mem, dat al dyn freontsjes der al binne. Ja. Marcel giet nei de kres, syn mem bringt him derhinne. Marcel giet nei de kres, syn mem bringt him altyd. Marcel giet nei de kres, syn mem bringt him derhinne. Ik tink, seit mem, dat al dyn freontsjes der al binne. Marcel giet nei de kres, syn mem bringt him derhinne. Marcel giet nei de kres, syn mem bringt him altyd. Marcel giet nei de kres, syn mem bringt him derhinne. Ik tink, seit mem, dat al dyn freontsjes der al binne. Kres, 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 nei de. Marcel giet nei de kres. Kres, kres, nei de kres. Marcel giet nei de kres. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.